Lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yapri khainai chwng Tipra Motha lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Foundation salo chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Foundation salo chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Yapri Tipra Motha phainai chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Belai belai kheno hambai. Cholo. Robade, robade. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Belai khe hambai. Chini 23 nong Ompi Nagar ni wngwi MDC borom gwnang chini Sodagar Koloi no, Sodagar Koloi sir no chini bwskango kok kaisa thaini narwkmani bagwi ang kobokjago. Ponchom songchama salno rwgwi jotono ani khulumung tei hamjakmung paiphlaiya chibai yapharo. Hinkhe jara tinini o pandano mwcharwna bagwi kosto khainairokno ang borokno puila ani khulumma yapharo. Tinini o pandani sobhapoti, chini Tipra Mothani o amchaini block president, bono ani chibai. Moncho achukjak chini bwrwi bodol, motha buma bodolni chini Bachwi Kolijarani Koloi, moncho achukjak chini Sub Zonal Development Committee ni Chairman Da Gogonanda Jamatia, moncho achukjak chini Jubok Songothon Angphayung Deborsi Jamatia, YTF ni Block President, moncho achukjak chini TWF ni no sodosyo, block ni sodosyo ebong TCF ni khoroksa bharprapto adongjwk, borom gwnangjwk Siprasil Mohodoya, uposthit tongo moncho bisingo totha hall bisingo chini okra chakra, chini kaka Jonardon Molsom, chini kaka Chokbahai Reang, no khoboi joto okra chakra rokno ani khulumung yapharwi, tinini o achaima sal totha songchama sal no rwgwi ang kaisa thani kok sana. Takhurok bukhurok belai no kha tongthogo. Phiyaba kwcharma jorao, kwcharma jorao 25 bosor chwngno ei je bokhorogo emon ekta bij daphaikha, sei bij, sei bij ni karone bwta buphayung tanlaikha, bwta buphayung tanlaikha, bihik bwsai kaklaikha, para ma kaklaikha, bahap bibijwk bai bahanajwk ma kaklaikha. Omohai kwbangma ghotona ghotikha ei 25 bosoro chini kwcharo brainwash khlai chwngno khlaiphimani yagulo. Sei je montro, sei je Marxbadi, nini Lenin ni theory, sei je CPIM no chini bororokno maya momta sara khlaikha. Chini Tripura rajyo o age omohai kunu ghotona wngya, bihik no kerosene rwi sokmani. Chini Tripura rajyo o buma buphano tanwi butharmani kunu ghotona kwrwi age. Bwrwi bwsa cherai bwsano rape khai butharmani kunu ghotona kwrwi. Ebong bwrwi kaijakna hwnwi phano se chini chwlarok chamri om pasi mango bwrwini mwkhang se naiya. Tini ei somajo kwchar majaro 25 bosor ei CPIM rok China ni theory, Lenin ni theory, Marxist ni theory tubui chwngno brainwash khaiwi chini oro kwcharo chwngno kwbangma jora tei chwngno oloi poloi khlaikha. Bo din rokno poito mankha khe bini bachai. Ang nije mokol baithang nukmani din tongo, Tuitu bazaro riphiklai tulaimani chini Tripura rajyo emon emon ghotona ghoti thangkha, sara Bharat jodi o ghotona rokno national media rokni bisingtwi prochar wngwi tongkha khe, nugwi tongkha khe sara Bharat phano bikhumo bachai kwlwi tongo. Ek West Bengal, ek yang Tripura. Jebhabe Tripura o ghotona ghotigo, seibhabe West Bengal o ghotona ghotinai. Jebhabe West Bengal o ghotona ghotinai, seibhabe Tripura o bo ghotona ghotinai. Ekoi poribesh choli tongmani. Sei je poribesh no tos nos khlai swbaiwi chwng haino hai sei je Sotyo jugni pore Treta jug, Treta jugni pore Koli jug, Koli jugni pore Sotyo jugo hapna chengkha. Ei Tipra Mothani bisingtwi, Bubagrani yak romani bisingtwi. Tini o chini fifth foundation day ni salo, chini songchamani salo, ang omono sana muchungo takhuk bukhukrok, sei je chini kwcham maya mamta, sei je chini kwcham tomung chamung, sei je chini eko wansukmung kaham, tomung kaham, chamung kaham, chamung rokno chwng kiphilwi tubuna nangnai, chwng abono muitu khlai nangnai, ebong chwng haino hai abono repeat khlaina nangnai takhuk bukhukrok. Wngya khai chwng asol kubui kubui no kwmai thangnai. Chwng kwmai thangnai, kwmai thangnai hinwi salaio. Chwngno swkwmana bagwi se ekta dol tomsa sikari wngwi chini kwcharo habwi phaiwi o mission khlai tongo, ba kwma sinai. Ek, nini CPIM, nini tomsa sikari Ganamukti Porishod, are nini BJP ni tomsa sikari, nini Jonojati Morcha hwnwi bumung pharlaiwi kwbangma sikari khlai tongo. Abono karwibo kwbangma side side daye baye hwno. Ei je daye baye, ei koyek dino nukkhna chini Malipot nini dol lekhao RLD ni kaisa party phaijakha. Se BJP ni alliance party ni party, RLD party, tini chini o Kaipeng bosongni kwcharo phaiwi ekta lobby swnamwi tongo, kaisa bedabed srishti khaina chesta khlai tongo. Chini Reang belt o hapnai, Koloi bosti o hapnai, Jamatia para hapnai, alada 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 hakhe habwi chwngno divide khlaina ekta policy khai tongo. Sei je sikari rokno chwng sujuk riya ma tongnai takhuk bukhukrok. Tini belai kheno wanao ang. Ei je chini Tiprasarok tini aswk tomung chamung kaham nini tongthotok tongmani sal tini je amoswk dura dukho kosto manjakha, kebo nok kwrwi wngkha, kebo bihikno kwmakha, kebo bwsaino kwmakha, kebo bwsano kwmakha. Ei je Tripura o tini ni sorojontro chini Tripura no nosto khlaimaya tei norok nukkhna bole Bangladesh bo obostha o tong, Pakistan bo obostha o tong. Chini India ni bisingo ei North East sobse sensitive jaga, sobse tongthotok jaga, sobse rangchakni ha hinjago sara prithibini. India ni bisingo one of the golden land, that is North East. Pura biswo saimano, ei je biswo saimanmani bagwino o je North East no India bai khaknani muchungjago. Se India bai khaknani khe tamo khlainai? Bangladesh ni bisingtwi khe chini o jaga sorojontro khlainai. Tamo khlainai? Hindu Muslim danga phnangnai, tribal Bangali danga phnangnai, nini Christian bai Buddhist no danga phnangnai, omo hai kwbangma sorojontro khlainai. Ei sorojontroni hoite chwng hakchalwi tongna nangnai, chwng distance wngwi tongna nangnai takhuk bukhukrok. Haini bagwi bo sao puilani simino chwng jeswk phano andolon khaidi, chwng jeswk phano dabi tisadi, chini khungthai barani bisingo chwngno birud khlaio, chini khungthai barani bisingo, chini Tripura nagorik ni bisingo chini nagorik no chwngno bada srishti khlaio. Sei karone chini kwbangma chini manthai songthai, chini Tripura rajyoni unnoyon kwbangma prokolpo tongmani abo kwchai thango. Kajei takhuk bukhukrok, boni bagwi bwskangni salo chwng o Ompi nogoro chwng kwrak khai chwng thansani marino tongna nangnai, ebong o thansani marini bisingtwi chwng jobab rina nangnai nini rajyoni sei sorkar wngthung, nini kendroni sei sorkar wngthung. Double engine da, triple engine da chwng saimaya, chini o jaga ektano engine cholina nangnai, abo Tipra Mothani engine cholina nangnai. Omo sunu nangthani ang kok narogo takhuk bukhukrok. Obo sunu nangthani ang kok narogo. Sei je engine abo jahate bondo wngya twi 25 bosor mukumui chwng CPIM no sujuk rikha. Chwng 25 bosor ya, 10 bosor chini Maharaja no sujuk ridi. O Ompi amchairo tamo khlai nai nai takhuk bukhukrok. Phan maya phan, sei je phan samung tangna muchungmani ei phan maya, sei phan bophano tak manai, jephuru chini oro kunu bedabed tongla, tabuk naidi chwng samung tangna thangkhe block ni hoite chwng kebengmung phaio. Nini ogo SDM ni hoite kebengmung phaio, DM ni hoite kebengmung phaio. Karon ei je chini engine joto jaga choliya, only sub zonal, zonal o se choli tongsio, ei je block o chini engine choliya, ei je SDM o chini engine choliya, DM office o chini engine choliya, agami dino block o chini engine cholina nangnai, SDM o chini engine cholina nangnai, district level o chini engine cholina nangnai, rajyo o mukhyamantri bubagrano chwng sana nangnai. Omo se kok narwkeno. Ani o kisisa kok samani tinini o pandani bisingtwi haino hai jotono chini oko fifth songchama salno rwgwi khulumo yapharwi hamjakma yapharwi orono mwthangkha. Bubagra long live, Tipra Motha long live, joto Tiprasa dopha, joto Tripurani jatirok jotono dakti dakti no phiyok. Hambai khulumkha. Belai belai kheno hambai. Tini 5 tarik February 2026, chini Tipra Mothani foundation totha achaima sal. O foundation salno chwng tini chini Ompi Community Hall o palaikha. O foundation salno chwng palaithani chini joto Tipra Mothani chini warriors Ompi, 23 nong Ompi Block Committee ni joto oro uposthit tongbaio. Chini Block President borom gwnang chini Kaka Sanjoy Jamatia, chini TWF ni Block President jwk borom gwnang jwk chini Kolija Koloi, chini TCF ni no, TWF ni chini sodosyo, chini Sipra Sil, ebong chini oro taibo manjak phaikha, chini oro chini sub zonal chairman borom gwnang chini da Gokulananda Jamatia, chini YTF ni Block President Deborsi Jamatia, Zonal Development Committee ni sodosyo borom gwnang Sukendu Koloi, chini Tipra Mothani most senior leader chini kaka Jonardon Molsom, chini kaka Chokbaha Reang no khobwi kwbangma chini oro leader, jotoni leader ni bumung sake sabaya joto pura hall kuplung. Tini chini oro 600 jona kuthum laikha, o hall tini chaklailiya. Kaje o je foundation ni, ei je achaima salo, foundation day ni salo, chwng tini taibo chwng kha tongthokha je tini BJP yakarwi dui nukhungni aat voter twiwi, noi voter twiwi chini Tipra Motha borok phaikha, chini bana rom phaikha, chwng borokno kha bai khuk bai borokno lamsogwi yachagwi nakha, ebong tini o press media ni bisingtwi chwng sana muchungo, jara tini o foundation day ni salo jara chwng bai baksa phai, yak gwdalnai totha chwng bai baksa yak romnai, borokno chwng 2021 o jephru chwng Tipra Motha songchao, sei 21 ni simi songchamani je status, je maya momta hamjakmung je tabuk chini bisingo tongma hai, borokno chwng omo swkno maya momta rinai. Kaje norok jotono jara jara tabuk nogo achugwi tongnairok, jara jara tabuk nogo family jagwi tongnairok, norok phaidi, Tipra Motha phaidi, salsa chwng chini o Tripura hani Tiprasarokno chwng phiyoknai. Bubagra long live, Tipra Motha long live. Ang dada Robino bo hambai, tini ni program o naithothok phaiwi chang chalo tongmani bagwi. Ang kisa ni kok sanai. Ang muitu mano chwng phataro flag salai phro. Nirapota palon hinwi chwng 1 minute hai chwng kisa mok lai kha ba mukumu lai kha. Ang mukumu kha, mukumu mani bisingo ang bwkhao kwbangma no dophani sacrifice khaijak rwni hai kaisa muitu mama hai wngkha hai se. Thangnai bosor bo haino omo hai wngkha, tani bo haino wngkha. Ani bwkhao ang kok sajak kha kaisa muitu mankha. Miya phro Tiyari Mairang Welfare Society bai Late Nobendra Jamatia ni kaisa knockout cricket tournament. Oro bo chwng khum bogwi phaikha. Ang direct bo bai related wngkha ani bwkha. Ang ek somoi o Seswa Bazar o puri torkari chai tongphuru khoroksa borok bai sajakmani abo ang tini muitu mankha. Dophani bagwi kwbangma sacrifice khai thangkha, but chini borom gwnang khe thangkha Nogendra sir songni hai kok rokno muitu khlaiwi chwng dophani bagwi samung tangthani bo chwng tei buphuru kha rak rwmani hai khe chwng ma tong hai se. Bo sai kha rwmani. Age joto sai mano, Nograi bai Seswa kwrwi chara ekdom chwng khe utla hwnka utla. Wa ka kaiwi wa bai himna kha. Chwng biyang tongo. O jora no joto sai mano, gari kwrwi, gari tongmano aswk lama kaham kwrwi wngkha khe bwsarok twiwi tabuk present o Doctor Kamal no tongmano twiwi yang rok se borok tong tongma rogo omo hai rok kok salaiya koi dopha dopha kok sai sai hwnwi sai khlaijakmani. Boni bagwi ang muitu mano tini ni hai salo chwng Ompi kaisa Tipra Motha o palai tongo. Ompi ni Tipra Motha kaisa no o foundation kaisa palai tongo haiya. Sara Tripura gwnangwi sudu Tripura kaisa ya. Tiprasa phataro tongnai, like NGO kwbangma tongo. O aborok bo tini hai salno, sal kotor kok, Tiprasa rokno phiyoknani kaisa chwng scope mamani din. O bubagra Tiprasa phiyokjaya wng tongmano phiyoknani kaisa lama phunukmani din hinwi sara India o Tiprasa je jaga tongo, o borok rok joto tini hai palai tongjabai. Omo hai khlaiwi chwng tini Bubagrani warriors rok wngwi, Bubagrani dagijak sengkrak sengkrak wngwi, chini bo kortoibo tongo, omo hai din kotorno chwng teibo palai tlangnani bagwi hinwi chwng palai ma tongphai jalai hinwi se. Ang omono kok kwcharnai, Tipra Motha Foundation jene thangnai phainai, proti bosorno thangwi phai wngwi tongo, but chini swlaijak wngtongma. Tipra Motha din le sal le thangnai phainai bo proti bosor 5 February o khe bo thangwi phai wngwi tongnai. Chini swlaijak rok chwng twma. Chwng tini ma swlaijaknai hai se. Chwng omono swlaijaknai hai se. Bwkha bai se ma swlaijaknai. Tesa samung kaham khe chubaya, tesa jati loya bini khoros kheya, bwngle bini thik sanya. Bini nini khorso bai se chwngno jatino sutoi phaikha to. Jatino su lorai khe, jatino su dorodi to. Bung cha paya, nung paya, jara bung haya satunai. Gari tin charta khe bai khe, abo tini ma bro kok samra chwng. Kebo tini ni chiyok poito ka thang sa di ye. Nang thing thing ka bo khe sa. Biskango chini ADC vote phaio, Maharaja bono hwnno se sumno chwng pai di sa na hiya. Tuma, chwngno rinai hwnkhe se, Bubagra bwswk Hai khe to, Bubagra jati bai tuma kau sa. Jar jar ha no jotto mobile no. Bo Facebook, boro boro program, abo kau samno, khai bai to thangdi. Bo bwkha bai soi tolani di, khuyu khna khe bwkha bai soi tolani ya khe, chwng dophano rwk kham nai ya. Ang tini no na tini bacha kok samo, 1980 son rogo, chwng bani khe bro, chini borok dopha kwrwi, 6.5 lokho, tribal bisingo, Bangali 10.5 lokho, 67 hajar khe phai pho, chwng arphuni buya bohon chini ancholik kheye, tao rogo chwng, o holo pon nama kirung kamo khe ma sama kok ase, ancholik store store khe phaima bai. Tini o chini bortoman sara Tripura o 28 ta seat, 28 ta seat o ta bwskang ro achuk thai. Chini, tini ni jaga o bortoman chini brom na. Aini bai na. Kata sa. Member, borok no kobogo, chwng abo joto, do kisa joto bachalainai, bacha tongwi pha barlaidi kok bai. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Belai khe hambai.